Unigipao je miksonganinan chinga da·alo iano sit-in demonstration-ko dakengachim ba asonge je MoU ba songgrikaniko sign ka·ani bidingo asonge chinga jegalaniko dakenga. Beben Shillong-ode ian skanggipa ong·enga, indiba ian bon·totgipa ong·jawa, ine mina chinga aganatkuenga. Aro iana bate rakbata ja·kurangkoba chinga ia MoU je ian chanchimingija aro asika an·tangtangni sika gita ua jolni manderangni nangnikako darangba ba government, MDA government ma·sichakgija an·tangtangni sikani gita dake mingna bisong MoU-ko sign ka·aha. Uko chinga accept ka·na man·ja ba ra·chakna man·ja. Uandaken mikkangchiba ia MoU-ko ba Memorandum of Understanding-ko ra·galjagenchim ong·ode chinga ia da·alde beben chinga sit-in demonstration-ko dakenga. Indimingba ina bate dal·batgipa agitation-rangnaba na·simang MDA government ia MoU-ko ra·galjagenchim ong·ode na·simang uanaba ready ong·e dongpaibojok ine mina chinga mikraataniko on·atna gita sikenga. Let's see. An·chingni democracy-ode jatni ba public-ni nangnikani ba sikanisa dal·bata. Bisongba an·tangtangko democratic leader-rang ba an·tangtangko A·chik jatni dilgiparang ine mina chanchie ba ma·sie ba an·tangko sanna ong·ode uamang iako ta·rake nipilna nanga. Aro chinga bebe ra·a aro ka·donga. A·chik jat gimik je songrango affected ong·achim, ua songrangni manderang ching baksa ong·e ia MoU-ko ra·galnan re·mikkanggen aro ra·galjagenchim ong·ode chinga donrongjawa. Iarang chingni nikaniode kol·e ba an·tangtangni namgnina propaganda-ko spread ka·atan ong·aia. Chingni nikaode da·alo effect ong·gipa je ian uncontested biapchim MoU sign ka·na skangde uade well within the Meghalaya. Ade uko da·alo MoU-ni sign ka·ani ja·mande uarangde Assamchi ma·nangskaengaha. Da·alode aganenga, mitam mitam area-rangode napangna sikenga ine mina. Ian indiba chol·gipa kattasan ong·aia. Aro ua affected ong·gipa manderangni, na·simang ua miting somoirango bisongni public hearing mitingrango uamangni badiao dongna sikenga ingipako agananirangoba na·simang nikna gita man·a. Uamang 100% ong·jagenchim ong·ba, 99.9%-de Meghalaya-on dongrikna sikenga. Da·alo ino chingni asongani miksonganide, ia chinga iako ra·bite chinga pangnan iako chinga ra·bite chinga ino protest ka·enga. Public-rang bakni mamung aganagri, public-rang baksa discuss ka·agri, local, an·chingni local headman-rang baksa mamung chanchiagri, aganagri, ka·sapae skatang A·chikrangni ba ino Meghalaya donggipa a·kingrangni, a·rangko skatang pale cha·na ba skatang wate galna ba skatang dakna gita man·ja ine chinga da·alo agana sika. Changni chang chinga Government-ni kosako chinga iako namnikja aro chingade jerangan da·alo Assamchi chapatako man·enga ba watatako man·engachim, iani manderang chingko changni chang okame chingko dakchakchina aganani chinga re·ange niaha. Unon bang·a A·chikrangni donggipa biaprang Assamchi man·angaha. Uni mino Assamo donggipa A·chikrang gimikan iako jegalengon da·ona kingkingba chinga iano donggipa jerangan neng·nikani area-rango donggipa baksa chinga NGO-rang dakgrikengachim ba jegalengachim. Indiba da·alona kingkingba an·chingni Chief Minister Conrad K Sangma aro MDA government an·chingna knachakjaha. Uni mino an·ching da·alo grapaniko, an·ching duk ong·aniko, an·ching da·alo ino asonge jegalaniko knachakjagenchim ong·ode, chinga chingni dakgrikaniko chinga dontongjawa. Jeona kingking iako ra·gala ra·galja, aro iako dontongata dontongata chinga chingni dakgrikako dontongjawa. Aro da·alo ino Shillongo chinga dakgrikani ja·manba chingni ja·ku de·aniko chinga dontongjawa. Chinga chingni dilgiparang baksa, chingni ka·ring chanchie, chinga mikkangchinaba dal·a jingjengataniko chinga dakangkugen ine government-na ku·rangko on·atenga. Renikton Rongkharni agangipani bidingo chinga nika agangen. Mijao Shillong Times-o 18 tarikni, ia August dani 18 tariko, ia 2022 tarik bilsini Shillong Times News-o Renikton Rongkhar, jean Meghalaya Regional Committee-ni chairman ong·achim, ua mande Atiabariming aro Malangkonade, Malangkona area-de Assamchi re·angna sikenga ine skatang ia statement-ko on·aha. Ia statement on·aniko bilongencha rakgen jegala. Aro chinga iano ia Malangkona donggipa rakgeniko jegalenga, grapenga. Iano chinga ka·tong doke grape iani bidingo jegalengachim, indiba da·alona kingkingba mamung dakeba knachakja. Batesa ia manderangba Assamchi, Atiabariba aro ia maibaba, Malangkonaba Assamchi re·angna sikenga inesa statement on·pranga. Indiba iako chinga area-ni manderang angna changni chang phone ka·a, chinga discuss ka·a, iako rakgen jegalenga ine aganatbo ine bisong iani dakgrikbo ine ia bisong mol·molenga. Uni gimin ia indake skatang public-rango sikgija skatang bisong ku·rangko on·enga, statement on·enga aro kamrangkoba indake ka·enga. Uni gimin ian ka·sapae MDA government ba MDA government-ko dilenggipa Chief Minister Conrad K Sangma ka·sapae iana name chanchipabo aro iako public iani bidingo public-rang baksa name discuss ka·e dakpabo ine changtaie mol·molatenga. Iko manigija daka ong·ode chingni BNM an·chian sichina chinga insaba chinga A·chikrangni ba ia Meghalaya a·ako chinga on·jawa, indiba on·jawa, chingni dakgrikaniko chinga chasonan dontongjawa. Bilakpang mitela.